Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Gedung Sultan Suriansyah nang bagian dalamnya bernuansakan kuning memancar di setiap sudut gedung nang berada di kawasan Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara ini menampilkan berbagai kesenian budaya Banjar dalam kegiatan Aruh Ganal, mulai dari bakuntau, madihin, wan balamut. Kegiatan ini bertujuan untuk melestarikan ritual adat Banjar wan seni budaya Banjar. Gedung Sultan Suriansyah bagian dalamnya bernuansakan kuning nang mancarkan di setiap sudut gedung nang berada di kawasan Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara ini. Terlihat pula ribuan urang dari seluruh Kalimantan hadir mengikuti kegiatan Aruh Ganal nang digelar komunitas Laung Kuning Banjar baisukan Sabtu 27 April 2024. Berbagai kesenian budaya Banjar pun ditampilkan dalam kegiatan Aruh Ganal ini, mulai dari bakuntau, madihin, wan balamut. Ketua Umum Laung Kuning Banjar, Abdus Samad, wayah takuni Prima TV, memadahkan kegiatan yang dihadiri ribuan urang dari berbagai penjuru di Kalimantan ini bertujuan untuk melestarikan ritual adat Banjar wan seni budaya Banjar. Kegiatan ini kami khususkan dalam rangka melestarikan adat budaya Banjar, ritual adat Banjar, dan seni budaya Banjar. Kalau melihat antusias yang hadir ini luar biasa, karena dihadiri dari seluruh Kalimantan, baik timur, selatan, tengah, dan utara. Kalau saya lihat yang terdaftar di daftar hadir itu kurang lebih, sebenarnya mereka itu yang terdaftarnya ada 13.000, tapi mungkin karena berhalangan, jadi yang hadir di sini mungkin kurang lebih sekitar 6 ribuan lah. Yang kami tekankan dalam Aruh Ganal ini adalah pada poin itu pemakaian adat-adat budaya Banjar berupa baju adat Banjar dan seni budaya Banjar. Laung Kuning Banjar tidak akan pernah ikut dengan partai politik apa pun. Tetapi secara pribadi, Laung Kuning Banjar tidak melarang anggotanya ataupun ketuanya untuk ikut di partai politik. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina menyatakan sangat mendukung kemajuan komunitas Laung Kuning Banjar nang mengangkat budaya Banjar, sehingga budaya Banjar kembali hidup di tengah-tengah warga. Ya, baik, terima kasih. Saya mengucapkan selamat dan sukses untuk pelaksanaan Aruh Ganal Budaya Banjar yang dilaksanakan dalam rangka milad kedua Laung Kuning Banjar yang dilaksanakan di Kota Banjarmasin. Jadi, selamat datang kulaan bubuhan yang datang se-Kalimantan. Nah, hari ini ada di Kota Banjarmasin dengan berbagai macam rangkaian kegiatan selama 2 hari. Intinya adalah mengangkat budaya, ada kuntau tadi, ada madihin, ada nang laung kuningnya jua, ya, termasuk jua budaya kita, budaya Banjar, supaya bisa menjadi tuan di negeri sendiri. Yang paling penting adalah sesuai dengan semboyannya. Ini bukan untuk apa-apa, tapi ini untuk supaya merangkul semua pihak, supaya rakat badinsanak sesuai dengan semboyan Laung Kuning Banjar. Nah, oleh karena itu, ulun berharap dengan kehadiran kawan-kawan kulaan bubuhan yang datang dari sepulau Kalimantan ini, ayo kita perkuat organisasi ini. Intinya adalah menghidupkan budaya. Bukan karena ingin hegemoni satu etnis tertentu, tidak, tetapi untuk merangkul semua. Apalagi misalnya kayak di Kota Banjarmasin ini ada 34 etnis suku bangsa ada di sini. Nah, kita ada hidup di Kota Banjarmasin, di Kalimantan Selatan, di banua kita ini. Ayo kita jaga kerukunan, persatuan. Mudah-mudahan hak budaya bisa diangkat dan silaturahmi semakin erat.